School Education Department para DEOs, senior SDEOs aro SDEOs khan ke tai khan laga jurisdiction te thakia sob schools khan te schools laga gate nahoile schools laga osor te thakia walls khan te 3 into 2 signboard thalibole instruction dishe. Signboard te cigarette aro alag tobacco saman khan school laga 100 meters bitor te bika toh prohibited ase aro COTP Act 2003 laga bitor te para saza dibo koi kena likhibole janaishe. School laga Education Director Shanvas C koishe, etu kadam toh educational institutions ke tobacco free kuribo nimite uthaishe aro survey hisab te school students khan 13 to 15 saal laga bacha khan 43% para biya saman chola nimite COTPA 2003 laga bitor te para hali dishe koi kena janaishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.